Iba temeshi anepdang tajung nung, Tsüngrem külemtsüsa shirnok takümtem aser kibongtem arua lir, nenok ajak dang anepdang temeshi salem den, Yisu temeim salem lemsateper, asenoki pa tenüngsang ken kar tenaba tushitsü, ibaji masüdang ni laishiba ka yamai azünger. Kü mulungjang ajak agi ni Kibuba sangdi, ne tesüngmangtsü mapa ajak indang ni shidi. Ni peladi aser ne dak longsodi. O tematiba, ni ne tenüng nung tenüngsang ken tendi. Tenüngsang ken 9:1-2. Tsüngrem moajanga, tangashir ajak moajang, sarasademdi. Temeimba taküm Tsüngrem, iba temeshi anogo tulu nung, na külemtsüsa, ne tenüng asangtsüsa, nai taochi tulu agütsüba asoshi, aser nai mapang tajung moatsüba asoshi, ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba, ne tenüngsang ken tena na tushidang, aser na külemdang, Kibuba, ne temeshi ken atenertem ajak Kibuba, nai moajang, aser nai onok nem tashi tasen ka agüjang ta Kibuba tenüngsanga, na nungi taochi teyari leniba kina sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen. Ken number 6. Ken number 6, hymn number 6. Tsüngrem tenladaki oti. Tsüngrem tenladaki oti, arungba kenteti, idakji pa nüngsang tenti, temulungjang ka ser, Tebu ishitetba nüyong, temeshiba linen, amangba pur chirtem ajang, anogo shi ajar. Idakji amangba purtem, shisak aser pelar, sarasadem tenüngsangba, kotak nungi langzür. Ken number 21, 121. 121 masü. 21, 21, 21. Ken number 61, 61, Tesümangtsü Taküm O. Ken number 176, 176, Pa Amanga. Tsüngremi ken tenertem maneni moajang. Amangba purtem koinanga. Asen Tsüngrem külemtsü asoshi tanaba iba tekülak kilemboki arogo. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bener arutsür. Aser tanaba asenok yangi longjemer asen Tsüngrem külemdang Tsüngremi moatsütsü sarasadema amentsü ayongzüker. Nüngdak kar yamai metetdaktsür. 24th and 25th. Aji yashi aser tanü. Asen arogo nung Youth Ministry, tebenjem lanur aji Crossroad Club ta ajaba lanurtem to asütsü. Parnok tebenjem lanur benjongmong sentong tajung yashi nungi agia arudagi. Aser iba sentong ya tanü tembangtsü. Asenoki sarasadem nung yari arogo aser yashi nungi lanurtem kanga dang temoatsü ngua agidagi. Aser idaki asenoki sarasadema ataba ama tongtio jembir Mr. Emily P. Lemtur, Pastor, Jorhat Ao Baptist Arogo. Pa nokdaktsü asenoki ni pa nokdakang ta dangji mesayuli. Saka asenok Ao arogotem nung sanüker lanur tajung aika dang lir, aser Emily P. Lemtur, kanga dang Tsüngrem nem benanga agütsüba tenzüker tajung ka aser yamaji lanur rongnung sanüker tajungtem rongnung ka aji asenok tanü pa nübu amshitettsüsa taoba mapang nung Bible study nung asenoki amshiogo aser tanga lanurtem den arogi shilem agidagi. Emily P. Lemtur pa ya Asangma nunger aser tsürabur Diphupar nungi lir, tsürabur idakji lir, anungji idakji aji intetba nisung. Aser kinungtsü Yimsüdenla Walling, kensatsür, aser la yabo ano Semeden Fellowship nungi, aser tenanem Tsüngremi jabaso ana moaja lir, küm 7 ka, tambusang aser tanübusangji ano dang ita pungu ta, aji Tsüngremi parnok nem moaja lir, aser tenzükba nung, kanga benanga ya tenzükba, aser pa manubo ka asenok den aji lanurtem den jembitsüsa maongka ngutetba asoshi kanga pelar, pa aser par kibong, par ministry asoshi, asenoki maneni sarasadem nung nungi ta yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür, aser tanü asenok aji maongka agia pa ajanga asenok dangi Tsüngrem osang benarutsü, anungji tapa aser ano Duncan Fellowship Shibuya kanga pela agizüker ta asüba sanüker pela agizükba aji metetdaktsür. Ano pa den yarisema Activity Coordinator ta sür külen tenzüker ana lir, Mr. Lemwapong Longchar, Associate Pastor Youth, Aoyimsen Baptist Arogo nungi, aser Mr. Alam, Associate Pastor Youth, Mangimen Ao Baptist Arogo nungi ta tenati aji Activity Coordinator mapaji inyakdagi, parnok leni süba nung temoatsü ngua dagi tanü temangtsü nungji ano maneni asenoki sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanabi asenok arogo calendar nung aliba ama Sunday School tatidang 2 aji akiogo Christian Education Ministry asoshi ano asenok asenoki maneni sarasadem nung yaritsü. Aser tanurtem shinoksa Sunday school nung tendagi, kümbayong tangazükba shidak lia, temoatsü nung parnok ajak aji tentettsüsa Tsüngremi moajang ta asübaji, asenoki asen chirtem asoshia sarasadem nung yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya asenok aji NBCC calendar nung aliba ama NECU Day of Prayer, North East Christian University Day of Prayer lir, aser asenoki sarasadem nung ibaji bilemtettsü. Calendar nung aliba ama tanü ya asenok music ministry ajanga choir exchange aji asenok taba nung choir exchange sentong lir. Fellowship ajak nung choir temi tanü menden agitsü aser ken ajanga kuli süba nung parnoki shilem agitsü. Aser ya parnok fellowship exchange südagi, tanü ya asenok den Signal Fellowship nung choir tem asenok den tena asenok atemba ajanga fellowship raka nung temoatsü asütsü. Parnok ministry atema asenoki sarasadem nung yaritsü. Aser asen Duncan Fellowship nungi choir tem Yongküm Fellowship nung yagi den agi. Anungji magi arur saka exchange ya shilem agiba sentong ka asünungji sarasadem nung asenoki yaritsü. Aser taba music ministry aser choir ya asenok asoshi kanga tongtibang asünungji maneni ano tarutsü nunga sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia aji metetdaktsür. Taruba Deobar, aji 1st September asütsü, asenok combine sentong lir, aser Timenba Jamir, Associate Pastor, installation sentong asenoki agitsü. Asenok fellowship tasen ka tenzükogo, Semnu Fellowship, aser iba nungji in charge dang bena liasüba, aji full-fledged associate pastor ka install aser 1st September nungji asenoki installation agitsü, asenok ajaki sarasadema atatsü mepishir, pa ya Mopungchuket nunger, aser Reverend Sübutuba Jamir, aser Mrs. Pangilemla Aier tena jabaso lir, pa ya Master of Theology, Christian Ethics nung azüngba taküm ka, aser kinungtsüjibo Mrs. Bendangmenla Lemtur Mopungchuket, saka la ya asenok taba nungi, taba chir ka lir, aser tena nem jala tajung ana moaja lir. Aser taoba ministry paji Mongsenyimti Baptist Arogo nung aji youth director inyaka liasü. Aser iba sülen Chuchuimlang Baptist Arogo nunga youth director mapa inyak. Aser tang ya Center of Dalit Studies, ibaji New Delhi, iba nungji program coordinator inyaker, aser assistant director inyaker lia, aji asenok dangi arur, anungji par ministry, aser ano taruba Deobar koba sentong lir, iba takok sentong asoshi sarasadem nung yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Asenoki lokti sarasadem ka agini, aser iba lokti sarasadem nungji, tanü ya NECU, aji North East Christian University Day of Prayer lir. NECU ji asenok ajaki meteta dang lir, asenok Naga nungertem asoshi, aser Naga nungertem asoshi dang masü saka North Eastern, aser ano tanga nungi asüyonga, aroki aji study, discipline balala nung agitsüsa, kanga dang success sa, lapoka odagi, Dimapur nung dang lir, anungji, iba ministry asoshi asenoki sarasademdi. Vice Chancellor anir külen, tesayurtem, aser idak inyakertem, tazünger koki nanga lir, Tsüngremi ibai tajungtiba nung, asenok nüburtem asoshi ajungketa yariang ta asübaji asenoki sarasadem nung bilemtettsü. Aser ano NBCC ajanga aser ABAM ajanga sarasadem onoka benen yoka lir aser ibaji NLTP Act aji 1989 iba ya asenoki declare sür külen Nagalima nung yi mayoktsü ta asüba declaration agütsür külen aji ibaji pass sür külen inyaka arur. Saka ano iba nung ya government-i aji consider sür külen ano iba act ya akintsü saka sürabangla ta asüba nungji tarendak lir. Anungji kechi agia iba act ya makintsü, Nagalima nung aji yi ayokba ajanga timtem benarutsübaji asenok ajaki meteta dang lir. Anungji Tsüngremi iba act akintsüba lirabangla iba nungjagi Tsüngremi aji südang ta asübaji asenoki sarasadem nung bilemtettsü. Anungji mezüngbuba nung NECU Day of Prayer asoshi, aser ano NLTP Act asoshi Tsüngremi aji yariang ta asütsü, aser ano tasembuba nung lanurtem tanü program tembangtsüba lir. Anungji tebenjem lanurtem sentong koba lir iba asoshi ta asenok ajaki shilem agia külemi sarasademdi. Kodaker taküm Tsüngrem O ba, Yisu onoki ne dang ya ano maneni sarasadem ola ka yokra he. Tsüngrem tanü ya NBCC calendar nung aliba ama North East Christian University Day of Prayer sentong, Kibuba taküm Tsüngrem ozü arogotem ajunga nung iba ya kir. Tsüngrem nai ozü Nagalima nung iba university tenzüktsüsa nai maongka agütsü nung, Hallelujah, Tsüngrem ne nem tenüngsang agütsür. Ozü jala jabasotem aika iba nung ya tajangzük angutsü ta onoki yimlar. Ano Kibuba North Eastern State ajunga nungi lanurtem arua agi idaki tazüngba nung takok ngutetba university ka sütettsüsa nai yarang. Vice Chancellor anir külen, office nung inyakertem, aser ano Kibuba tesayurtem shinoksa lir, ano maneni Kibuba tazüngertem shinoksa lir, iba university ya nai ajungketa idaki amshiang ta sarasademer. Tanabuba nung Kibuba taküm Tsüngrem NLTP Act koba lir, Tsüngrem iba ya makintsü, aser Kibuba taküm Tsüngrem iba ya ano tali tashi taitba tajungtiba dang yanglutsüsa, Tsüngrem shinoki Kibuba aja yanga inyaktsüba lir, nai parnok nem shisa tajung agüjang. Aser Kibuba NBCC akineba ama, APAME akineba ama, aser nüburi akineba ama, iba ya tanaben shia bena arua agi onok rongnung Kibuba Yisu iba ya metenzüktsü nai nokdangang mano ta Kibuba ni tanü nungi ne taochi mishia sarasademer. Tsüngrem ozü arogo nung koba tebenjem lanur sentong yashi nungi tenzüka kiogo, tajungtiba nung lanurtem temoatsü ngua agiba angashidang ne tenüng kanga dang sanger. Kibuba taküm Tsüngrem O ba, iba sentong ya ajanga lanurtem aika na chiruba mapang asütsü, aser lanurtem aika Kibuba ne den tesünatep tali takangba yanglutetba mapang ka sütettsüsa nai yariang. Tsüngrem tesayur ya ni külen shinoki saidagi shilem agir, nai ano parnok maneni dang ne taochi nung ajungketa amshitsü ne ket nung dang benanga toktsür. Anüng aliba sentongtem koi ka lir, item ajunga nungji temoatsüsa nai yariang mano ta Yisu ket nung benanga tokja sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Khrista nung temeim sannükertem, tongti o jembiri anir, amangba pur tajungtem koika iba tekülem kidang ya adogo, kanga dang pela agizüker, aser tanü iba Deobar tekülem nung atentsü asoshi, amangba pur tajungtem koi naka pa külemtsü asoshi arua lir, asenok ajak külemi longjemer pa külemba nung, Tsüngrem sentsüwangshidakja aser Tsüngrem nungi temoatsü angutsü asoshi, sarasadema mendi ta menden tenüng nung ayongzüker. Aser tanü media ajanga shirnok iba tekülem nung tentaki nenoka Tsüngremi maneni moajangma. Asenok den ni tanep agiaotsü sentong tatsü agi yamai zünga metetdaktsür. Dimapur Ao Baptist Arogo Duncan Fellowship Devotional Sentep Sentong. Anogo 25th August 2024, mapang 10:30 AM. Tsüngrem o jembir Emily P. Lemtur, Pastor, Jorhat Ao Baptist Arogo. Sentong ka, sentong lenir Mrs. Asüla Yaten, sentong ana, lai zünga sarasademtsü Mrs. Limaila, sentong asem, teloken, lir ka, sentong pezü, tela agizüktsü Reverend Kika Pastor, sentong pungu, temeja ken ka choir, sentong trok, Tsüngrem o, Emily Lemtur Pastor, sentong tenet, Yisui yimsü asütsü choir, sentong ti, tatem sarasadem, Reverend Kika Jamir, Associate Pastor Taba. Tanep asenok den sentong yamaji alitsü, anungji asenok ajaki sarasadema mendi ta ayongzüker. Tang mapang nung, lai zünga sarasademtsü Mrs. Limaila dang asüngdanger. Ni asenok den lai ka yamai azünger, Tenüngsang Ken tapu 8 tukong 1. O Kibuba, ozü Kibuba, alima ajak nung ne tenüng koda tamaren. Nai ne sentsüwangshi anüngtem temalen adokdaktsür. Tsüngrem moajang, moajang, asenok den sarasademer. Tematiba nung aliba ozü kümnüksang tamaren Tsüngrem, onoki na tushir aser na külemer. Na kanga dang tulu aser tesüngmangtsü Tsüngrem ka ta onoki metet. Onok tenük agi na mangur, saka mapang ajak nung na onok den tena aliba onoki metet nung, konang tetushi ajak ne nem agütsür, Kibuba. Tanü alima ajak nung ne tenüngsanga külemba mapang, nedak amangertem koi keti na tushidagi, tanela nung ochi nung na külemtettsü, nai onok temulungjang shia merüka meshitetjang. Yangi tongtibangsa tanü iba fellowship nung nedak amangertem koi ka tilaba nungi tuluba tashi, ajemalu mener, na nungi temoatsü angutsü yongya süta lir. Onok alishi nung tashi maita kidang sünga li nung Oba, nai merüka meshitetjang mano ta ozü sarasademer. Kü kümnüksang Yisu, onok anema liakasa, amangbabur jenti, pei kidang aser hospital balala nung, nüksü yima, na nungi tanepsa kinübaburtem lir ko, onoki parnok asoshi taoji mishitsür, tanela aser shi ajak nung nai tanepsa agüjang mano ta, onoki Kibuba longjemer ne dangi temepishiba yoker. Oba Yisu, yangi tongtibangsa, onok sadok sadoka na külema kasa, jaka tesem balala nung, nedak amangertem, rishikangshi nung lir, ne temeshi telaki raksatsür, atsük shisa na külemertem lir ko, anungji onok koda sadoka na külemer, yamaji parnok nüngma, lenmang sadema dang lapokjang mano ta onoki sarasademtsür. O temeranger Kibuba Yisu, onoki tang nungi tenzüker, nüngsang ken atemba, ne dang telaba, ne o angaba ajak nung Kibuba, temoatsü tanela liang mano ta sarasademer ni he. Tongtibangsa, tongti o jembir, ozü san nüker taküm, tanela nung nai ajungketa amshiang, ne o lipok dang nungi meima kaba koba, pai onok nem angana agütsütsü asoshi, renema lir, Kibuba, pa taküm ajungketa amshiba ajanga onok tesenteper ajak tanela nung temoatsü angutsü. Tang nungi tenzüker külen Kibur taküm Tsüngrem, iba sentong ajunga nung, ne tanela temeshi alu onok den tena liang mano ta dang, taoji teyari temoatsü dang mishizüka sarasademer ajisaka nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang mapang nung, asenoki iba tekülem tenzüka, telok ajaki ken ka tendi, ken züngdangba 41, 41. Lapokra choir master ya anir, asenok ajak külemi noktaker tendi. Tsüngrem mulungjang anasa, tiptep tesüngzük lir. Tsüngrem mulungjang anasa, temenen malita. Tsüngrem mulungjang nungi yokba kümtetdakba, pa mulungjang anasa, onok süda yua. Tsüngrem mulungjang anasa, tesünep tajungta. Tsüngrem mulungjang anasa, kümzükba ajurur. Tsüngrem mulungjang nungi yokba kümtetdakba, pa mulungjang anasa, onok süda yua. Tsüngrem mulungjang anasa, nüchiba yangjita. Tsüngrem mulungjang anasa, tesünep tepela. Tsüngrem mulungjang nungi yokba Onoki Osang Tajung Ken kaket nungi tapak 10 jilapokdi. Tapak 10, langzüktepa azüngba, Kibuba nem ne tela agüjang, asenok den ni yamai tenzüker. Ne takaba agi aser ne rulokba nung mezüngbuba süngjang agi Kibuba tushiang. Kü kidang chiyongtsü agütsü asoshi, tershilem ajunga teri züngdak kidangi bener arung. Aser ibai amai ni tendangang ta temeranger Kibubai ashir. Aser ni nenok asoshi anüng kechiba lapoktsüdisü melapoktsü lir, aser nenok asoshi temoatsü mushia mayim tashi meküpzüka yokdisü meyok lir reprangang. Ni Kibuba nem kü dang ajungba ajak asoshi kechi agütsütsü? Pa nübur ajak matsüngdang ni Kibuba dang tatemzükba agütsütsü, ni ne nem tenüngsang agütsüba tela telatsü aser Kibuba tenüng nung ajatsü. Tsüngremi pa o azünger ajak moajangma. Tang mapang nung tela agizüktsü Reverend Kika Pastor dang asüngdanger. Tsüngrem dang tenlaba mapang, asenok ajaki ken ka tendi, ken number 155. Kibuba Yisu ne mulungsang. Kibuba Yisu ne mulungsang, ne sentong ama ni anglujang, pua teperna ni ajungli, ni bendanga kecha tar. Kibuba Yisu ne mulungsang, Kibuba tanü ni tendanga, recheba mani tang shidokjang, ni ne matsüngta mokrema lir. Kibuba Yisu ne mulungsang, irua lular ni aria, ain tashi ajak ne meyong lir, kü dak kongshia ni anepjang. Kibuba Yisu ne mulungsang, kü madak na ta kibur küma, ajaki kü ta küm nung Khrista, shinü, ne lai süngjang. Tukong pezü jimaneni. Kibuba Yisu, ne mulungsang, kü madak na ta kibur küma, ajaki kü ta küm nung Khrista mangu ta shinü, ne lai süngjang. Iba tela mulok agizüktsü asoshi asenok ajak kü nokdaka atadi. Ni asenok ajak tanü nung sarasademer. Tiyanglur Tsüngrem, nedak amangba purtem, iba temeshi amungnü atentena, talina anasa, talina anasa, na nangzükba nung item telatem ne dangi bener arur. Koba tela lir, kechi rongsen sa lir, onok meyong masü. Ken asoshi Kibuba na onok nem ketdangsütsü agütsüba. Idang nungi ter shilem temoatsü tela, takok tela, tepela tela, jenti ne temeim meteta amangba pur koi kati bena arogo. Kibuba na item telatem meshitetjang. Aser Kibuba ne sentsüwangshi asoshi, ana aser talang ajak nung, Tsüngremer tashi tener, Tsüngrem ain nung, ne sentsüwangshi asoshi nai amshiangma. O Kibuba, iba tela madak, ne tekümzükba tang aser teti tetemakai ne tatemba tenang ta sarasademer. Koi kati telaoko tetelartem ajak Kibubai arishi anogo moajang. Ano ne dang telatettsüsa, talu pusa dang, kidang kibong nung, parnok inyakba nung, na temoatsüba sang. Nai moatsü nung onoki na tenüngsang, ne tela samama nung benara toktsür. Item ajunga O Kibuba, ozü mulungba masü saka ne mulungba madangsang. Amen. Sentong pungu, temeja ken ka, choir dang ken ka tentsü asoshi, choir nem mapang agütsü. Kibur mesüka lia kümtsü. Ni pa mesü, kibur mesüka, ni kenü akümtsü. Kümtetba Khrista asen teti alitsü. Teti alitsü. Sentsüwangshi nung, tanaben arur. Asenok pa den alitsü, tatem aka, tatem aka ta. Oda tesüngmangtsü, sentsüwangshi nung, ajaki angutsü, renema alitsü, tesangwa bener, ni mesüka akümtsü. Pa anasa noktaker, pa tenzüktsü renemer, Kibubar wadang nung nokdaktsü. Tesangwa tajung bener, kümtetba tenüngsanga, ochi shia teti alitsü. Ni pa mesü, ni kibur mesüka, ni kenü akümtsü. Kümtetba Khrista asen teti alitsü. Teti alitsü. Sentsüwangshi nung, tanaben arur. Asenok pa den alitsü, tatem aka ta. Oda tesüngmangtsü, sentsüwangshi nung, ajaki angutsü, renema alitsü, tesangwa bener, ni mesüka akümtsü. Kiburi angashitsü, ya kü tenangzükba lir, kü tesayurba temeshi o. Kü jangraba alizü, kü nüngla alisüngzü, idangji pa mesüka akümtsü. Ni pa mesü, ni kibur mesüka, ni kenü akümtsü. Kümtetba Khrista asen teti alitsü. Teti alitsü. Sentsüwangshi nung, tanaben arur. Asenok pa den alitsü, tatem aka ta. Tatem aka ta. Oda tesüngmangtsü, sentsüwangshi nung, ajaki angutsü, renema alitsü, tesangwa bener, ni mesüka akümtsü. Tajung pela agizüker, Tsüngremi signal choirtem, Tsüngremer kuli süba nung ano talidang moajangma. Sentong 6, Tsüngrem O, Imli Lemtur Pastor, tang asensa anaker nem mapang agütsür. Khrista nung temeim sanakertem, arogo nung toklanga tenzükertem, tenük telen balala nung tenzüker tenzüklatem, signal arogo nungi choir, kendener tajungtem, aser yangi Khrista nung amangbabur tajungtem. Asenok ajak dangi tamasa ni tenzükba arogo, Jorhat Ao Baptist Arogo nungi, onok kibong 34 lir, aser tilidakjibo 30 dang. Ta arogo tila ka luaki Assam lima nung lir. Luaki aliba tamangbabur ajak tenüng nung asen arogobur den Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Aser lanuri ayongba iba tebenjem lanur benjong sentong nung asen arogoi kü nem maongka agütsü nung kanga dang pelar aser ano tanü asenok arogo kanga dang mazüng aliba tensa mapang ka nung, iba platform tanü Tsüngrem o lemsateptsü asoshi, sanakeri mela nung, sanaker dang aser arogo tenzüker ajak dang kanga dang pela sarasadema nokdaka lir. Ken tesüngmangtsü junga tenogo, mendena signal nungiji parnoki parnok sasa asangtsü masüji, menden indang shilem ni agia, kena kanga dang tajung, tatener ya kanga junga dang tenogo, aser tatenertema kanga dang tajung ta maneni pela agizüker. Yasünga toaki town church nung aden yangjia, parnok choir-i ken ana tashi atenba jangartema angaogo. Arogo tulu nung mapa inyaktsü kanga dang tasak, saka tenzükertemi kanga junga ajak ayimjima ministry junga inyaka angudang onoki nükshia, onokbo inyak naka nisung mali, kanga dang nükshia jangartema temoatsü yasüng sentep nung atenba aser tanü kendenba anga kanga dang pela Tsüngrem tenüng asanger. Tsüngremi asen tapa arogo maneni dang moajang. Ni tanü asenok den lai azüngtsü shimtetbaji, Tanabuba Korinth 3:13 nungi 14, saka aji mazüngdang ni asenok den Mark 10:46 nungi 52 iba ya azüngtsü aser Tejen Lai nungi Anitet 34:35. Lai tera talang lir, saka ni kera kera azüngtsü merangdi. Mark 10:46 nungi ni asenok den azünger. Parnoki Yerikoi aru, pai nütsüngtem aser telok tulu ka den Yeriko nungi pai ainshia aodang, timia chir Bartima nükpoker mishimetsür. Yisu Yeriko yimti ajanga aoba indang otsü oya asenok ajaki meta lir. Bartima, pa ya nükpoker aser mishimetsür. Nükpoker ajakbo mishimetsür masü, asenoki ibaji bendangtsü atema, yangi ya lai nung kanga junga shia lir. Saka Bartimabo nükpoker aser ano pa timla makaba nisung mishimetsür ka. Lenmang tezülen mena liasü. Mishimetsürji to, pa lenmang tiyong nung nokdaktsü, mesüra bangla nisung ajaki pa nem menden aitsü front bench nung amentsüba nisung masü. Nükpoker mishimetsürji pa teti nunga tezülen kinük nisung shingaia pa züngshia maliba taküm ka ta asenoki angateter. Kodang pai paji Yisuji Nazareth nunger Yisu ta angashi, pai ayimtena, ayimtentsü tenzük aser pai ashi, David chir Yisu, kü dang aochiangma, aser lokti jagi mokorai liang ta aikati partsü ta shi. Saka taliang ayimtena pai ashi, David chir kü dang aochiangma. Lir tokoji Yisui nokdak aser ashi, nenoki pa jang. Aser parnoki nükpokba ja ashi, tasüidang, aramosang, pai na ajar. Pai pa sü, Bartimai pa sü amongtoker pongmusu aser Yisu dang yaru, Yisui pa dang asüngdang, ni na asoshi kechi inyakdaktsüner? Yisui meteta lir, saka oda dang asüngdang. Asenok takinüba kechi aji Yisui anganer, asenbang nungi shidaktsüner, asenok angateter. Nükpokbai pa dang ashi, tesayur, ni nguner, nükpokerji to, ni nguner ta pai ashi. Yisui pa dang ashi, wang, ne tamang agi na aneptsüogo ta Bartima aneptsüba lai oka asenoki yangi angur. Tan asenok Korinth kaket jagi meyipdi, nenoki melabonga kecha masü ni azüngtsü. Tanabuba Korinth 3, tukong 13 nungi züngdi ni, 13, 14 ji züngdibo. Aser remzüka aoba tatembang sentsüwang shitakji Israel nüburtemi mereprangdaktsütsü asoshi, kechi koda Mosai pei tejak temeimbangba sü agi tongdanga ayu, pa amaji onok masü. Atangji parnok temulung meranga aküm, Israel nunger temulung meranga akümba, kechiyong tanü tashi kodangsa parnoki Israel nungeri iba tejen tezüngzüktepbaji azünger, kasa temeimbangba süji akina moi lir. Asenoki sü ka yari. Kechiaser Khrista nung dang ibaji indoker ta iba Korinth kaket nungji shia lir. Anitetji azüngdi ni. Anitet 34:35. Tokong 35 ji züngdi. Parnoki pa tejak sentsü pranga angu. Mosa ozüng terdo bener aludang, Mosa tejakji sentsü prang nung anguba. Tanela Temeshi, Tsüngrem sentsüwangshi nung alurji to. Anungji, ano tanaben, Kibuba dangi jembitsü mai tashi, idangjibo, Yisuji, Tsüngremji nisung den dang jembiteba anasatepa. Pai shimba nisung den liasü. Anungji Mosa den Tsüngrem tenera aluba jagi, Israel nunger parnok temenen onsara jagi, Mosa tejak nungji ranglok majung, sentsüwangshiji onsara. Anungji Mosaji tanaben Kibuba den jembitsü mai tashi pai pei tejak sü agi meimang ayu. Sü. Asenok tanü asüng tenla kidang, tesülen ya, sü mayur na curtain. Iba ya tradition ka aruba lir. Mosa ozüng ter bena lir ozüng senden tu teprang tsüla mazü anungji iba o nisung temenen nisung na tsüngdaji tinangba sü ta amshi. Ni bilem nung ozü asang mayimdako tanga amshia lita iba sü to. Aji tindangba sü ta masü saka decoration amai dang amshiba lir. Saka iba tangatetba nung amshiro asenoko mali ya. Aser ibaji menüngdaker. Aser iba tindangba sü indang anitet nung ashibaji, tanabuba Korinth nung Paul-i Israel nunger dang shiba, onoki joko iba Mosai pa tejak nembang ayuba tindangba sü to menüngdaker. Kechiaser iba sü to indoka tokogo ta Korinth arogo dang shiba. Aser tanü azüngba lai nungji Mark 10:46-52 nungji Bartimai sü ka amungtokba indang asenoki jangja angur. Tanü iba lai nung amendaker ni asenok den Tsüngrem o onük jembintebaji apopello. Aser apopello yabo Greek nunger oshi lir ya. Maliana noksa to na? Oh. Ni spelling ji yokang ta ser yoka lir ya. Aru na? Apopello. Mark 10:50 nung ozü, yabo Greek nunger oshi ya. Aser asenok Aori, Ao laishiba nung kanga junga jangratemtsüka, miptsüka libaji, amungdok ta zülua lir. Amungdok apopello. Greek nungeri apopello, apovelo ta sar aser, asenok yangi Greek shia lirtemi parnoki tajungba ashitsü. Saka English nungbo aji pronunciation ji apopello. Aser iba apopello ya ojang ana meyokteper akümba lir apo. Apo ji throw away. Pello jibo ano tashi agi benarur indokba. Ta iba meaning ya iba ya lir. Ni tiyongtsü nung ano jungjunga dang rasa ashitsü merangdi. Asenok den sarasademer. Kibuba Tsüngrem mapang tatsüka yangi amangba pur den, ne Tsüngrem o lemsatepdang, onok tanela tenarong lapokjang, Tsüngrem o angatettsü Kibuba Yisu sarasademtsü agüjang, aser iba Tsüngrem o onok asoshi tanela chiyongtsü südakjang. Kibuba nem bendanga kecha sarasademer, sentsüwangshi ain tetioba ne meyongsang. Amen. Bartima tenük tapok liasü, aser pa aneptsüba otsüji Mark ya zülua lir. Ken ang osang tajung zülur Mati. Mati 20:29 nungi 34ji züngra bangla yangjia Mati ya iba nokpoker indang zülua lir. Saka Matibo nokpoker ana aneptsü. Aser ibaji Yeriko yimti anasa aneptsü. Saka Bartima tabo, Matibo zülua mali. Aser Luk ya, Luk 30:34, 43 tashi züngra bangla, yangjia Luk ya nükpoker ka aneptsü, saka tenüngbo shia mali. Aser pa ya Yeriko yimti anasa aneptsü ta Luk ya zülua lir. Mark ya kiang, tera junga rasa nükpoker ka liasü, aser ibaji timia chir, pa tenüng Bartima ta Mark-i kanga junga rasa zülutsüker. Aji ni bilem nung, aser otsü jagi aji commentary nungji asenoki prangdar mala, Bartimaji tenük aneper külenji pai Yisu tenüng asangbaji manen azütsü ya ta. Pai Tsüngrem Yisu kuli asüba, aser anogo shia ni Yisu ya aneptsü, ni ya Yisu aneptsü ta asübaji, pai teti jembir litsü ya. Mark-ibo ibaji angaoka nisungba ya jangja meteta lir litsü ya. Anungji Mark-ibo kanga junga zülutsüba asenoki angur. Mark-i Bartima indang zülutsüba asenoki yangi angur. Ni otsü ka bilemteter ya. Otsü ka tamashir asenok iba jagi lua tokdi. Arogo ka nung, sanaker kati senep nungji Tsüngrem o Yakob asem ti nungdo amendaker, pai Tsüngrem o tajunga jembir. Aser iba Yakob asem ti nungji temeli azüktsüba indang shia lir. Ai, temeliji shiba azüktettsüka? Iba Yakob asem ti nungji jangratemtsüka shia lir. Temeli azüktsü nisung shinga ya makoker. Ya tesüngjem makaba tamajung tasütsü meim agi sünga aliba temeli ta. Iba sanaker yagi temeli azüktsüba indangji tesmangtsü, Tsüngrem o jembi. Aser pastorba jagi Tsüngrem o jembi dangji repranga ata nung tejaklenji ojalaka tesmangtsü süshi kanga junga semer dang notes ji yanglur. Aser noksa kümbo aitoktaka pastorba ja, aya, kanga temoatsü ngudar ya ojala ya ta pa pelar o ya. Onok pastor pelar o ya. Onok Tsüngrem o jembi dang nenoki tolak ita angamtenba ya na, mangatetdong ate dang. Oda kümbo dang, ita ta nunga onok Tsüngrem o jembirtem ya pelar o ya. Paji ya ta sülu dangji pastor ta pelar. Tesmangtsü temeli azüktsüba, mashi mashi o mejembitsüba, tangar iroktsüba jembir, sentep senshir talurba ojala to ajuru. Ojala jagi pastorba dang to arur jembi, ai, pastorba, tesüngmangtsü Tsüngrem o junga jembir ya na ya, kanga junga jembir ya, tanela nung jembir ya, aya, saka ni temulung ka dang shiranga menogo ta ojala to ya shi. Pastorba kecha cha kaka, koda asü, aya, tanü Tsüngrem o tebu ozü kidanger par nem angadaktsünüzüka dang sentepi marua shi ta ashi ta. Tanü asenok tamangertem ya, sentepibo arur, ai, küm 100 sür 52 mangerji do, Laishiba otsü mangashidanger, mangashidanger mali ako. Saka tanü asen Aor tamangerti yaji iba ojala mai na, sentepi arur naji. Ni atema manger. Aya, hao, iba point shibo ozü kidanger atema. Aji iba point tebu chairman ba atema shidak shio ta, tangar atema Tsüngrem oi angaruba tamangertem jenti kümo. Tanübo ni Tsüngrem o tatsüka jembitsü, anungji yabo tangar asoshi mangatsü. Ozü den jembir mejembir, Tsüngremi kü den jembir mejembir ta, asenoki iba Tsüngrem o ya angadi. Bartima tenük tapok, blind. Tasüdang yongi blind. Tenükji amur ken ka züdang ama, kecha mangur. Aser pa mishi metsür taküm ka zü nung, nüburtemi paji jindokba, züngshia maliba taküm ka asenoki yangi angur. Aser pa dangji mokura liang, tangar ajaki merenshiba taküm. Pa voiceless. Pai kecha meshimeteter, lokti nungba voice mali aji. Tokra, oang, yangi tiktar tesü, tejana, ta teti pa aritsüba nisung ka asenoki Bartima taküm ya iba lai o nung ya asenoki angur. Asenoki iba Mark terji zünga lura bangla, 50, tokong 50 nungji, Yisui kodang pa aja, nüburi pa dang tasidang aramosang Yisui na ajar ta kodang pa dang ashi, Bartimai pa sü amongtoker pungu aser Yisu dang yaru ta zülua lir. Aser ni iba laishiba azüngdang, kü den Tsüngremi jembibaji iba oren amongtokba yagi jembi liasü. Amongtok. Greek oshi nung apovalo. Asenok Ao oshi nung amongtok ta zülua lir. Aji kanga junga bener arogo. Apovalo. Apovalo ta kodang Greek nungeri amshir, parnoki iba ya kanga dang rita amshiba oren ka lir. Tetezü parnoki apovalo ta süra bangla joko aji benarutsü masü. Apovalo tetezü joko la aji apo tetezü aoe, asenok Ao oshi nung pila, pilaba ta züo, pila aoba. Separation. Apo means separated. Joko aji ajurutettsü otsü maka. Valo, valo ji to cast. Cast your burden unto Jesus. Ne shisa pulokret Yisu dak inokjang. Saka ano cast yabo zütsük oner angu abur yang metettsü. Ano taba nung alirbo, ingi angu abur abur malitsü ya, nenoki metettsü. Saka imdak lana lir. Aser onok Jeremiah nung ali dang onok pakla nudi sa iji onoki metet lir. Zütsük aonbaji, zütsükji kodang aondir, zütsükji tzü jagi pura aremtsüla. Iba dangji cast ta ajar. Net ji tzü tulung jagi pura remoka meyir bangla anguji madoktsü ya. Anungji cast ta asübaji joko aji pura tzü jagi remoka yoka ji. Anungji iba oren parnoki amshiba lir ya cast. Aser iba ya parnoki kodang palo, palo ta südir asenok Ao shinungbo nibo ano kena meküptok. Aontsü meküptok nung joko ajibo bener ajitsübo, ai tamaok dong na. Inshia. Aja tajungsa meküptok. Aji joko langko shishi meküptokba lir. Anungji par Greek nungeri apovalo, apovalo ta kodang südir ajibo joko indokbaji, arembaji, meküptokbaji, pilabaji, shiarutsü masü. It's gone. It's never come back. They are not going to pick it up. Chance mali. Apovalo. Anungji Bartimai yagi pa ket nung aliba süji apovalo. Amongtoka ta iba laio nung shia lir. Bartima asoshi, iba nükpoksang asoshi, iba sü ya, pa akaba rongsen ajak agi iba sü ya dang nükpoker süngdo. Aser Jordan ya Dead Sea anasa lir. Anungji tang yabo Jericho ja, tera tatsük ya. Ni temperature test sa parnang nung asenok Dimapur o Jericho na temperature ya kasa ya, saka parnok mopung tanep lir. Saka kodang Yisu ya Jericho yimti ayi, iba mapang yabo ya, asenoki pa joko kangki nung metatsüba. Anogo 12 lia ayiba o ya Jericho yimti süba anungji March, April medaka ser litsü. Idangji Jericho yimtiji ya mopung tanep aonba mapang. Anungji Jericho yimti ayakua dangji kinük kisang nung mishi metsürtem atema süji kanga tongtibang. The only treasure property that Bartimai have was sü, that cloth. Anungji Bartimai ya, anungdang iba süji alemtsü, aser pa tenük tapok, anungji mishi metsü amentsü, aser tangari pa nung sü nakatsübaji, iba sü nungji tsüktsü, aser sü nungji pai sünji ano atener bener aonung kodang arur, asükerji do iba süji abener mejangtsü. Ano asüng kodang mapang nisung angashidi pa ano süji alemtsü, pa yangji amentsü. Pa ket nung aliba ajak agi süji. Pai meima aliba ajak agi süji. Nükpokerji do sü ashi aotsü maotsü aji. Süji menemdar. Asenoki Dimapur nung mishi metsür ngua litsü. Wadang merük merüka mishi metsürbo mangutsü südi. Parnok ket nung aliba ajakji, it's a treasure. Pa ket nung aliba ajak agi ibaji dang liasü. Aser kodang Yisu iba yimti jagi si pai ayimtena, kodang Yisu dang aja, Yisui pa ajar ta angashidang Bartimai mapa ka inyak. Aser ibaji pa akaba ajakji amungtok. Apopello. Pai amungtok. Ni ya manep nungbo, ni südo koda sütsüba. Ni ya manep nungbo, sü ya amungtoker, nisungtem aika Yisu sülen arurji, koda taonung ni süksüdang mejangtsü do, ni meimba südo koda, shibai kü nem agütsütsüba, itemji kecha mebilem, asüng ano mishi metsütsü, koba sülemer ni amentsü, koba sünung ni mishi metsütsü, kecha mebilem. Yisui kodang pa aja, pa akaba ajak, pai meimba ajak, pai teti abener kazüba, tezük nem menema aliba, iba süji pai amungtoker Yisu dangi pa ao. Aser Yisui pa aneptsü ta asenoki iba lai nung angur. Temeim amangba purtem, Yisu taochi, Yisu temeim, Yisu yimli bilem angutsü asoshi, arungja Yisu dangi arung. Arung Yisu nem ne taküm bendanga agüjang. Arung Yisu dak azüti, ner kibong Yisu den liangja ta asüdang, asenok tamanger shia, pei meimba sü ka ameter mejokteter. Tezük nembo menemer sür nung, ai nungja, tanübo iba sü ya mamongtokli, meyoklija, ta koba sü ameter na kazüdar ya. Tanü asen Ao lima, Naga lima nung, asenok Nagaland for Christ indang jembir. ABAM kala 150 munga tokogo tenemer anabuba de jokla. Saka kibok shia nung, arogo shia nung, yimden yimli association shia nung, o iba südo abener dang asenok kazür. Ibaji Tsüngrem aser asen tsüngda tindangba sü amai yurken tanü tashi iba süji mamongtetba agi, amongtoka mintoktetba agi. Apopello mesütetba agi. Indoker amai naji. Revival arudang, ken akina dar amai. Saka asenoki apopello masüba agi bener arur. O, ochibo masü nung, saka oda shidak amaiar, ta sür ano sü jagi tera mimbanga yuli, inyaka oli, ta asüba agi. Asen tamanger kibongtem, Aor kala ajak tamanger dang. O, koda kibok nung, kunda kui, mesüra bangla ol kidang. Ai, asen Naga lima kala evening niyongtsü trok 7 baji nung kala na kibok shia nung sarasademba na nungji ola toktsüla do, mesüra bangla Tsüngrem ken atenbaji ola toktsüba do. Dimapur ama Kohima ama kala tasak ako. Aor ka Angami sema nunger ji do asenok na nung ola ji matoktsüdi. Ha, imdak yimtsüng nunga koda. O, sarasademer marur nung. Pastor kidangi marur nung. Arogo tenzüker marur tashi sarasadem makitsü ta kosem chi kazüba kibongtem aliro. Asenok tamangertem, kechiba iba sü mamongtoki na kazür. Tanü tamangertem aika iba sü abener arungja Father's School, Mother's School a tenzüko ta angashia. Onok kala Father's School ano mungudang aya. Lo kechi nisung ama li, sponsor malur ji, ta pai along ta shinüba. Saka na, ai. Obalatem aika, pei jangraba, ni jemnüba, ni jinüba, iba süa mamongtoktsü. Na wang, kinungtsü na wang, na wor sü amongtoka arung, ner jala jabaso, asen chidang yoker shi. O, obalatem aika, ni iba süa abener dang kazütsüdi, iba ainabong süa dang abener kazütsüdi. O, kidang kibong aika nung, obala den külemi TV merepangtetba jala jaba sülem liro, youth camp senedang, tanur dang koda, tanur kanga jiber koda asü, kübu tsübur, wa, oba, obalatem, na kü yamai küma toker lir ko. Tanurtem aika nüksa yimer, ojalatem aika nüksa yimer, ana aji ajemba mazükteter, ana aina pong mazükteter. Tanuri anatem külemi table nung menerji mejungtettsüsa, asen aor tamangertem aika küma toker. Oba, na iba sü angkodo anata, iba süji amongtokdi. Ojala, ner kidangi tarur maliaja, ner kidangi arura bangla, tayang mener. Tangar otsü jembi matemer, pei kinungbo, pei chir kecha aor memetet, saka tangar otsü ajak bener kazür, ner kidangi tarur majunga, ojalatem arungja, iba sü ya amongtokdi arungja. Yisu den majurutettsüsa, kechi sü agi ner kibong aser Yisu tsüngda, ne taküm aser Yisu tsüngda tindangba sü lir. Ibaji amongtokdi arungja. Pauli Korinth arogo dang ashibaji, o, onoki na Mosa ya amshiba sü tindangba süji mamshir ako. Kechiaser iba süjibo Yisu Khristai dang akina toktettsü. Yisui akina toktettsü. Anungji Yisu lirji onok iba tindangba sü menüngdaker. Tanü Aor asoshi tenüngdak tulutibaji. Oi, arogo sentep kidang dang revival agitsüba indang shima süogo. Revival ji ner kidang, ner kibong nung obalatemi anir, ojalatemi anir, iba tindangba süji amongtokang ma. Tezük nem menemdar kodi. Teshi nem menemdar ko. O, arogo nung tesüngjem maka, ozü lokti tesüngjem maka, o, Ao senden raksar ta, Ao telongjem raksar ta, ABAM raksar ta, ya kong nung ya tonger. O, asen kibong nung iba tindangba süji tezük nem menema bener, nük merema agi sünger, tangar majung jembitsünüba agi bener, tatok magütsütetba bener, asüküm agi bener, süpokrem indang sü bener mena aliba agi tanü asen Aortem pei memenep, pei menep ta onok taintemi sa shir ya. Wa, arung, Yisu dakji amitar bangla item tindangba sü ajakji agina toktsü. Bartimai na, kecha pa temulungjang nung mepilemi, kodang Yisui na ajar ta ashi. Yisu tanü ne dangi arua lir ta kodang ashi, pai süji pong ta amongtoker pong mesür Yisu dangi ao. Tanü asen Aor ajak ya kidangi home evangelist ba sarasadem committee aruba ata takazü ma. Jala jabasotemi na sarasademba anganer naji. Saka oja oba nati sarasadem mayonger ja ta ja. Kübu kala menur dang arur. Oba den sarasadem agiba mebilemtetba tanurtem lir. Ni Assam lima nung joko küm 10 alir. Jorhat lima nung parnok den semar den dang alir, mamangertem den dang alir. Asenoki mojing külemer nar na parnok ya. Mojing külemertem dang alir ni. Asenoki mojing nar ji to. Saka item tamangertemji na asenok dang nungi terben agi parnoki tamangba amangteter. Parnok lenmang nung jaja aodanga süngdong nungji süngzüzür lia bangla, parnoki aji odang külemer. Parnok jaja aodangji mandir ka jurang bangla odang külemer. Parnoki sadhu baba ka oang bangla aja külemtsü. Aser ni bilema liogo, aya, item ya kü narong agi ni küm 10 alidangji Assam nung aliba Hindu nunger youth camp ya aor ta ni mangashidang. Dimapur nunga youth camp alimar lia tsümartem. Hindu nunger youth camp aliba alimar lir noko. Youth camp alir. Hindu nunger Father's School ya aor, Summer Father's School angaji mangashidang. Ojalatem parnok sarasadem committee sendeba, oi, kidang ni matoker ni, tsümatsürbo. Saka Tsüngrem külemtsübaji parnok shi azü nung tena lir. Kong nung ya arur. Parnok kidangi Sadhu Baba maru. Parnok home evangelist mali. Youth director mali o parnok. Saka Tsüngrem külemtsübaji parnok dak lir, aser ibaji kong nung ya adoker. Ibaji, every household, in every household, there is a pandit and the father is a pandit. Kübok shia nung pandit kaka lir, aser iba pandit ji obala. Hindu nungerbo. Obala ajakji pandit, pai anepdang saktsü, par kidang aliba Tsüngrem to parnoki külemtsü, par chirtemi angur. Aiba patsü ta, süshi temesüng hemer tang tang na tsüngtsüng to ako shia, abu hemer, merla dar taji, akarbati, akarbati shiba, tsükloker külemtsü. Par jala jaba süaji angur. Tanurtemi Tsüngrem külemtsüba, par Hindu Tsüngrem külemtsübaji, youth camp ya maor mangazüker, VBS ya maor, Sunday school exam ali adako, Sunday school mali ako parnok, summer school mali. From where do they learn to worship their God? They learn from their father at home. Temeim obalatem, asenok ajak putir kaka akümtsüba odi. Ana tia anir, kidang sarasadem temzüker bangla, ner kidang sü tashi mamungtoki Khrista majuruteti yua alibaji. Ano koshia kinungtsü, ano koshia karbo kinungbo chipdaktsüba kinungtsü alirji toji. Jala jaba sütem chipdaktsüba sü tashiji amungtoktsübaji nedak keta lir, ana dak keta lir. Kechiaser Johan kaket nung ashir, Yisuji tekümtet, Jesus Christ is salvation. Johan 5:24 nung shir, Yisuji taküm chiyongtsü, Jesus is the living bread. Johan 6:51 nung shir, Yisuji takümtsü, He is the living water. Yakob 7:38 nung shir, Yisuji kikümbang, Jesus is the door. Paji kikümbang, Yakob, Johan 17, Yakob ma Johan 17, Yisuji shia aruba aser taküm, John 11:25, Yisuji shia aruba aser taküm, Yisuji lenmang atangji, Jesus is the way, He is the truth. Johan 14:6 nung yamaji shia lir, Yisuji chichiba tsük menatsü zü, Johan 15:1. Tetezü, Yisuji ajak aja. Yisuji ajak. Iner kidang, ner kibong nung, asen arogo nung, asen yimten yimli nung, asen sorkar nung, Yisuji metenra bangla, asen dak takümtet maka kodi. Yisuji melira bangla, taküm chiyongtsü maka kodi. Yisuji manurka bangla, takümtsüji ner kibong nung, ne taküm nung, asen arogo nung maka kodi. Yisuji kikümbang, Yisuji melira bangla, chichiba kikümbang ano majurogo. Window nungi pongzüka oli aruli. Shitakba kishi lapoktsü lir sünung. Oda kecha masür, tanübo ventilation nungi dang tur dang aludi. Sentepibo aidako, chichiba kikümbangi maitetba tamangertem. Yisuji shia aruba aser taküm, aser Yisuji ochi. Anungji item temoatsütem ajurutsü asoshi, ne taküm nung, asen taküm nung süka nai bener azü iter kaza lir. Asen arogoi, asen yimten yimli, asen abami, arogotemi, iba süji tanü tashi azü iter mamung tokteti kazüter. Shitakba amai naji teprangtsübo. Saka ibaji ochi masü. Yisu aser ner kibong, ne taküm asen arogo tsüngda koba tindangba sü lir arung, ibaji apo pelo asütsü mapang tongogo. Ibaji mamung tokra bangla, Yisu yimli bilem, Yisu taochi majurutsüogo. Temeim amaba purtem, tanü Tsüngrem o ashiba ama, kü taküm nung iba tezük nem menemba sü kechi lir, koba tindangba sü agi ozü kibong kü taküm ozü arogo süda lir, iba ya apo pelo asütsü asoshi, Yisu na aidang ta asenoki shidi. Tsüngrem oi asenok ajak maneni moajang. Kanga dang pelar, mazüngi aliba taküm, saka sentong ya kinüba ama, telok Lai o tarok agi telok moatsü nung kanga dang pelar, Tsüngremi ne taküm kibong aser ne wadang talidang moajangma. Asenoki sentong dang jagi arudi, sentong tenet, Yisu yimsü asütsü choir. Aser iba ken ya tener, asenoki sarasadema iba tekülem tenükba ama, Tsüngremer taochi nung, temoatsü nung, lenaniba asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agüja moaja tembangtsü asoshi, tatem sarasadem, Reverend Kika Jamir, Associate Pastor taba dang asüngdanga atar. Sarasademdi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ne tatenba nung iba tekülem ajak Kibuba, nai ajungkoda moatsüogo. Ne chirtem ajak nai semdangogo. O Kibuba, iba temeshi amungnü ne sanüker shibai ne osang benogo. Par kibong moajang, ministry nung talidang amshiang. Anüdok anülu ajak asoshi talidang amshiangma. Ano iba anogo choirtem, Signal Fellowship nungi koika alua shilema kiogo. O Tsüngrem, nai parnok taküm kibong anema aliba taküm moajang. Kilang kibong nung tanela ronü madoka, parnok ya nung na tenzükba mapa nung tali bendang agütsü tenzüktsü nai yariang. Hallelujah. Kenü Yisui yimsü asütsü. Alima ajak nung Kibuba sentsüwangshi jungkai adoktsü, tenyari kenden alutsü. Amen, amen ta alima ajaki ayimdentsü. Iba anogo dak rangloker onoki na külemer, onoki na tushir. Hallelujah. Oba iba timla, iba nükrang tulu nung onoki nedak rangloker ano koshia külemer. Maneni onoki na asangtsü onok nem tashibang, onok nem ainkwang, taküm arishi mapang maneni moajang. Tanü iba temoatsü tulu ngur temeshi kidang nungi ayazüka nü pei kidang ya aotsü. Tanü bena nung na külemi maru tashi ne tanü pa onok ajak den tena liangma. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulung mapa dang sang. Amen.